Okay, bhí tuarascíos na man náisiúnta an teachn se caite maidir le Tuarascáil a Dailsíoch Alcohol Action Ireland Joe agus tá is a gom gúil tú a bhall Alcohol Action Ireland agus gur leabhar tú Morning Ireland an ábhar céine an teachn se caite. An féidir a rálum cad atá sa Tuarascáil seo? Okay, Dan, sé tá dhéistan sa bhí tá mi de géirí áilteach conas tá Cúrsaí ó heh córas leis a chur fáid a gcuoine bhfuil andúilethe le alcohol. Mar meastar go bhfuil timpeall 4 milliún duine sa tírsá sin gá 150,000 go bhfuil 5 móra le alcohol agus go bhfuil si andúlach. So tá mi de géirí áilteach cén sé stad sa town, cad is na túramí atá ag na daoine atá ag obair sna honadí son. Ní rámar ag cuiréon ceist na daoine féin, atá go bhfuil na feibanna ach na daoine atá ag irí ara thuairdóibh agus córas leis agus córas sicólaíochta agus rudí mar sin de. So sin an mar Mheithimh gur bearna mór atá ann agus go bhfuil an talamh I bhfad níos mó ná an sa láthair ó heh seirbhísí de bhíní go bhfuil freibanna mór acha le alcohol. Ní na cainte níos faoi daoine go bhfuil ag beidir ag ól an nómarcha ach go bhfuil si fós áráit tá mé cainte faoi daoine andúlaigh, Rinne mé cúpla aglah as bearla le Carol Moore ó Dual Diagnosis Ireland an ábhar seo testa gom gur 5 ulhhar é. Siúca méid arás faoin Tuarascáil cúpla nóid. Taisa gom go raibh tú lúte sa Times inné ag freisin ag caint fi alcohol agus Cúrsaí sport. Cad a bhí a rá go tanál sinna, Joe? Well, Mheithimh gur cóir an nasc idir sport agus alcohol a bhrisise. sé sin atá aigéiste gom ná margíocht agus fógrahí sa man agus an man digitach tá na cólachtaí ag chur annachcuid airgid isteach bhargíocht anas go bhheilid siad isteach daoine óga chun tasnú ag ól alcohol agus tá is droch rud é sin agus tá míad ní ag géirí stoppa chur leis. Tá an aib níos measa is tólam ag an IRFU Common Rugby ná ag na heagrachtaí sport heile mar tá siad Sláinte isteach san rudsa agus airgid I tacht cútha os na cholachtaí agus Mheithimh gur drochrod é sin. Now do dhéanamar íireacht go méach an rudsa an tábhar sa like sport agus alcohol clúdathe san Public Health Alcohol Act de 2018 ach dúirt diúltaigh an rialtas a choristeach agus dúirtar go mbeadh review eiscint an rudsa ní 3 bhliana agus tá na 3 bliana sin hartanis tá mé ag tucht cuid lár 2021 agus de luig dúirt an rialtas ag deire fór agus mína saona 2000 is a hochtíag go bheice siad an rudsa tar éis 3 bliana so tá na 3 bliana ag tucht ag deire na bliana sa agus an san bacór is dóidam rialacha a bhreisteach chun an nasc sa idir sport agus alcohol a bhrisise ó heh margíocht. Ó heh na spocanna eile san act Sláinte poiblí alcohol, Joe, an bhfuil tú sásta leis mar atá siad a chur a bhaim? Well, yes, cá mé rá an rud is fearr atá dianta chu dhéanaidir é timpeall caiicíosa hin sin go bhfuil minimum unit pricing le tachtisteach ag tús na bliana se chuing agus is radúntaach é sin mar ísleoidh sé an damáiste atá á dhéanamh faoi láthair ag alcohol sa tírsá so tá sé sin ag tachtisteach cummins mar tugtar
Rodella town structural separation there me as Barry shin ma hen to stock the Olvariga inish new convenience store corner shop tá níl sé có fuirisht the lava occur alcohol agus a bhíoch agus bhí sin ceantas na rodí ví an act agus bhí na daoine go na half license agus na siopí beaga ag cúne I gona bheith sin ach tá sé take isteach mar hála rud mar an ggéine le tobacco tobacco timppel cuiimhlíonn dé go hin. So mar tá duine alcohol dochar de Sláinte muintear na hÉireann agus níl sé mar arán nó banne nó im nó nuachtán ní mar a dúirtar as béle no ordinary commodity atá son. So caafar go méid sríanta an sa láthair agus tá míad ní pábhar sin mar déananig sé beidh sé lesa Sláinte na nína. Time go person on a sásta fin gnéisisin den tacht structural separation cap me go héach. Okay Joe, e cór COVID níd san áireamh le blina go nuas. Cadí na sprochanna atá a molla a got agus Alcohol Action Ireland maidir le seirbhísí do chéine a bhfuil 5 in alcohol acu? Cadí an rud cadí sin Cadí na sprochanna sa Tuarascáil atá ag Alcohol Action Ireland? Oh right. Oh well tell me well it's still an gwil an scale so ag tosnú, you know, níl sprochanna just Tommy dig ag chur an Tuarascáil amach don phobal. Mar sin an slí gan inter rudí a harú like sé disport a bheith nor mar atá arsúla gwine inis mar ní nóig an go daoine gur 5 bhuair atá ann so táid a rá like tá beagnar gach aine in éireann go bhfuil gailte a cá go bhfuil 5 ina bhuaire a cá ó hir alcohol ní linn dá faoi sin so táid na a rá gur cór níos mó seirbhísí a chur ar fáil níl fiúí a gcuine go mé cévéir ach bhí Tuarascáil timppel cuiimhlíonn dé go hin ará go raibh bearna idir an éilemh agus an sa láthair agus táid fós ará sin agus béimiid tá an tuairis fáiltethe agus béimiid ag lorug criniú leis na húdaráis Sláinte tá béimiid ag churceiste an HSE go nárdóidíist an méad airgid agus na fórna dhéanamh níos leidre ó thaobh na daoine go bhfuil an jabbacha ná cabhair a thuairt dus na daoine son. So sinné an sais ní hé sprocket hawn ach sais high level, you know, go mé hisig daoine gur bhfuil an aibaun a go sé sin aimte agus gúil sé aimte go, you know, go forlehan agus an son. Sin an slí go ninter seirbhísí a harú, you know, sais campaigning mar derfa. Okay, Joe, chun teachta dro dhearan aglah an é airgid an rud is mó atá ag taistil chun go mbeadh seirbhísí might nó bhfuil airceacht a gceist fashion? Well, sé airgid sin chun daoine a ostú go bhfuil cumas cabhair thuirtas na daoine, you know? Okay. Like, orinthe, like, is féidir anna cuid a dhéanamh ní cá go mbeadh gach rud déanta in áid cónathe, you know, féidir rud í dhéanamh mar tá sé déir chun seirbhísí cónathe chur fáil, you know, mar bíon ort anna cuid airgid a chaithimh chun go mbeadh daoine ann fethe cethir uair sa lé. So tá scéimeanna ann chun like group work, you know, tá sé sin dacrannis le COVID ó heh daoine bheith tacla chéile ach beidh sé sin ag fiosú 9 land out. Okay. So
so obviously big rind furgan of a test oil, clinici agus ori mar sin áit in a discréad a freisin. Mar is 5 voor atá going sa tír sa ní leon dá fé sin. Der an na Choláiste dí nach 5 voor atá ánach ceann beag mionlach gohfuil 5 na con ní mionlach iad is anna chudíní 4 milliún sin ó héamh andúlacht. Sin ráta ard agus Siocchi fiaus má bhíon na seirbhísí níos leidre agus rud atá na háach na aftercare. In other words, being outside adultery chloragent con stoppe agus an son con fannacht slán ó alcól sin an dú lán múr mar dern siad tá se an iiriste false regulation jock díana sé deúr, No, not just Ollamh who dan con é seo chur an tagla fáil trí bhean a gailge, mar tána go daoine éistin leis na cáracha agus de bhain ará an chéine agus mar cólacha a freisin, mar agus déon tíontas ó heh an structural separation dúirtú. Mar is nína maidir leis an minimum pricing tá na Trionóide bhábhar son, so tá si súsáí mar teiscí gachéine ar blian atá cat a going mar hir. Agus is das an rud ag bhfuil daoine in an sprí agus rudí mar sin de agus bíon páirtí alcól son ní leon dá fé sin tógam alcól mé féin ach le daoine gúil an dúlachtán tá anna chut amáiste a dhéanamh chud dóibh féin agus dá chlán agus dá páistí agus becór gan inimist iireachtaí níos fearr chun nachmeach an méid san duine idir blóid.